Añár uggwá hás bái, añár báiyor torfóttu onora fura Ruáingga beggúnoré ekkán mesej fuañti fuañti añár báiye onora beggúnottú maf saiyé. Onora bóle Allar waste añár báiyoré maf gorí diyo. Kiyólla hoilé añár bái íba age ARSA-r uggwá dhoóñr zimmadar accíl, fore zaiyóre ARSA-ttú neeli giyé. Zibá Moloi Fozol Kobir tará neillé, héçe fuañti añár báiyo neeli giyé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulama ikram, groundor bútore baáre beggúnoré onorar bái Shobbir Ahmodor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, tamam tarif Allar. Aziya hás gorí erai onoráre kessú dorhari bois fúnaimar hozorot ol, fottí ezzone fúniyum dorhari bois egin. Toi fottí ezzone comment goríyum. Toi ARSA r hakikot edde, ARSA r kessú mujahidin ókkol, yar agotí mujahidinor rúp loiyére ki ki goijjé koumor sáte cisiginor aziya añí highlight goríyum. Kessú zoruri bois, ar zeddúr fare eddúr share goríyum bois inoré. Uggwá báiye añáre bois in diyé. Toi bois igin onorar hañsé, mane añí research gorí baade onorar hañsé foóñsaito sair, agote añíyo fúni, onorayo fúni, yar fore te zeddúr mare te aiyóre hotá hom fare eddúr mare incállah hotá hoiyum. Toi añár sóiyi ganoré loiyum, golti ganoré no loiyum, mor hozorot ol. Hotá fúni sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Oktoboror 21 tarík. Añár uggwá hás bái, añár báiyor torfóttu onora fura Ruáingga beggúnoré ekkán mesej fuañti fuañti añár báiye onora beggúnottú maf saiyé. Onora bóle Allar waste añár báiyoré maf gorí diyo. Kiyólla hoilé añár bái íba age ARSA-r uggwá dhoóñr zimmadar accíl, fore zaiyóre ARSA-ttú neeli giyé. Zibá Moloi Fozol Kobir tará neillé, héçe fuañti añár báiyo neeli giyé. Te hotát gorí eddin añár báiye añáre fún goijjé, fún gorí dhakiyóre baade asé añáre kessú hotá buzáiye. Te eçe hoódde tui iín lekí lo, lekí loiyóre de asé tui iín ekka fura koumoré Ruáinggare zanai di. Kiyamotor maçot basi no faijjum ó bái, en hoór. Te añí hoóidde tuñí hoó na, en hoiyóre añár báiye añáre hoódde añí zodi ki hoóidde óile, añár awaz zodi ki honíkka sinedde óile, añár nam zodi ki honíkka zanedde óile, añáre hoóre dine dine mari felaibó. Etolla añí hoói no farir, tor awaz diyóre, tor zuban diyóre hoó. Toi báiye añáre zeén zeén hoiyé añí eén eén lekí lekí loiyí. Toi añí hono eddúr lekí fori zani de éçe bútottu yó no, eddúr hotábattári zani de éçe bútottu yó no, normal manúic. Onora thañi thuni buzíba de eri. Yar fore añár báiye añáre hoódde, añára ARSA-ttú zettún neeli giyói, ARSA-ttú neeli kemor baire accílam. Ze ziyót fari yíat accílam. Tóile ar din de asé añárar mobailor maiddome zugazug óiye. Te dhakiyóre de asé mane añára boithok óiye Hoccá Bazaror mazé. Hoccá Bazar boithok óiye de héçe de asé tará hoi uggwá boithok goijjé. Te boithokor mazé de asé taráttu faisala óiye de. Tóile híyan hotá hoitó saádde. Toi tarár zibá neillé gurúp ARSA-ttú híbar mazé murubbi accíl de Moloi Fozol Kobir. Toi ar uggwá Bangladecór ofisar, NSI-r ofisar bóle, híbar nam bóle Cáhin sar. Híba de asé beggúnor murubbi. Te ar uggwá óiye de Hoccá Bazaror Uttor Dhákottú bóle gór. Íbar nam bóle Aiyub, hoiccá fua, kúb ruhál fua en hoór. Toi híte, ítar baf accíl de bóle Kiyambur Hukkulor, Tambazaror uttú Kiyambur. Maa óilde bóle Boli Bazaror Añti Farar. Te tará age dóri aiccé, eçe age dóri aiyóre, eçe Hoccá Bazaror okultú, eçe de asé Kuthaháti bañder, tará héçe de asé bosabasi gorér, baf bóle Saudi Arob. Tóile uggwá óilde te main dhorgun dhorgun hoiddúa. Toi ar uggwá óilde kastamor gundum bóle. Íbar nam bóle Mastor Nur Muhammod. Manúic bóle Atbaccá Mica. Tóile ín beggúnor ustad óilde, beggúnor murubbi óilde bóle Mastor Nurus Salam. Te zibá niki Cáhin sar hoór íbaye, tóile itaráre mitinot dhaikké, itará beggún giyé, zaiyóre de asé mitinor mazé tará mitin gorér, mitin boiccé, eçe de asé bout dhoilla bout dhoilla taráttu hotá hoiyé, kintu kessú hotá tuli ainné báiye. Te eçe aró maincór nam hoiyé, Cáker, Nurul Hók, aró bout dhoilla nam, aró bout manúic asé. Kessú fura registar, ar kessú añárar ARSA-ttú neeli giyói de héndilla añárar Ruáingga, Moti Jamal tará. Tarfore ar kessú endilla óde, Barmáttu Bangladec aiyóre, Bangladecor nationality loi de, Bangladecitta óiye de, endilla kessú Ruáingga, hín beggún mili eriya. Te tará de asé, foila ziri fuainolla tará discussion goijjé, ziri fuainore tará faisala goijjé de uggúa DGFI golai diyum, DGFI íba goliyóre héçe zette gondogol goríbo, ar de asé añára zaiyóre beggúne mari bicé zalai diyum. En hoi faisala goijjé. Tóile yián faisala óiye. Te taráttu za gora fore ta gorí félaiye. Yar fore de asé ziri fuain mari baade itarare hoóde tuáñra tóile yá kemot zai faribá. Ziri fuain mari baade kemot zaiba. Te ze kemot gile ziba niki Cáin sar hoór, híbaye bóle hoódde tuáñra Ruáinggare confuse gorí faribá né, kemor maincóre mojbur gorí faribá né. Te Moloi Fozol Kobir ziba asé, íba itarar fathot mazé beggúnor murubbi, íbaye hoódde fariyum. Te tuáñrattú añáráre sáñt diya foribó. Te NSIr officer ziba niki Cáin sar hoór, íbaye hoódde bóle, hoódde añára tuáñrare security diyum. Añára tuáñrare security diyum, tuáñra Ruáinggare ebafe mojbur goríba, zebafe Ruáingga kessú sára atáde fatáde Barmát zagói. Ebafe mojbur goríba. Taráre to etebbar nit faiyé de tará noza, dhoilla bodhoilla hotá hoi boi táke. Toi tuáñrattú endilla gorí mojbur gorá foribó, zebafe tará de asé kessú sára Barmát zagói. Faribá né? Toi Fozol Kobire hoódde bóle, tuáñra zodi security dódde óile, tuáñra añáráre sáñt dódde óile fariyum. Accá, tóile tuáñra kemot zai, zar zar kemot zete zai, tuáñra de asé beggúne uggúa songgothon gorí óre, mani uggúa komiti gorí, tarfore tuáñra de asé zar zar kemot zete zaiyóre, tuáñra de asé zar zar górot zete zaiyóre, tuáñra hókumot gorí, tuáñra de asé manúicore endilla mojbur gorí félaiba, Barmát zagói. Toi tará kemot aiccé, yar fore kemot aiccé dóri de maramari onora beggúne dekóra. Te yar fore zaiyóre, te añár báiye hoito saádde, inde añára gorídde zedún manúic mari dórir, inde boro zulum, kintu kiyamotor maçor mazé Allar darattú basi no faijjum. Te ehón átir dár dóijje, dilé moijjé, no dilé moijjé, héen óiye. Ehón de zodi ki inde itarar ulda hoóidde óile te añáre mari félaibo. Ehón keén goittám en hoiyóre añáre dhahaiyóre hotá iín hoódde. Tóile añár báiye hoódde, iín hotá hoódde, iín beggún añár báiye hoódde. Tóile añár báiye hoódde, ehón itará to, añára to manúicore eto kisimor goillám, kintu manúic, bout manúic duk hocto faiyé, óiya no óiya. To kintu edún zedún gorír, edún beggún to faida ódde Mog Bormálla. Añárálla to honó kessú faida noór. Ar endilla zodi ki ódde óile añára kiyamotor din bihínna to añára Bormát zai no faijjum, Arkanot zai no faijjum. Toi aññí zeddúr dekkí, zeddúr buijjí, hédduror mazé aññí siní faijjí de, toi iín hodún añárár Mogor cáil, Mog Bormár cáil iín. Tóile ar tará añáráre zibá thiañ der, íba hontú der? Yiáno nozaní. Ki Mog Bormáye der, naki Nurul Salam sáfe der, hontú der yiáno nozaní. Tará añáráre uggúa thiañ de, tará añáráre hát katiyar de. Tóile añára, ére asé mani kemor mazé añáráttu ziyán zorurot lage. Hát katiyar, barus wagaira, ín beggún tará de añáráre. E Cáin sar hoóde íbar torfóttu aiyé. Tóile Aiyub, zibín zin zin manúicor nam hoiyí, ínor maiddóme aiyé, en hoór. Toi yar fore zai ar de asé zibá kemor mazé maramari soler. Iín zodi ki tarár torfóttu aiyér en hoilé, ar iín zodi ki Mog Bormálla faida ór en hoilé, añáráttu kúb sinta gorá foribó. Yar fore zai hoódde, añára ziín gorír kemor mazé manúic mari dórir, ínor mazé añára Ruáingalla faida ódde zora borabor nái, faida ódde Mog Bormálla. Toi Cáin sar beggún añárar, beggúnor de asé mani ki íbar icára mozin añára eçé kemot aibé zeén hoiyé añára héen gorír, te añáráre gaid goré de, zibá niki Aiyub hoór fua íbaye. Íba bóle mazé mazé kemot aiyé. Tóile iya tará zendilla hoór añára héndilla gorír, kintu de asé tará to Bormát nozaibó, añáráttu to Bormát zaa foribó. Tóile tará e decór mazé nationality loiyé, tará honódin Arkanot nozaibó. Ar Mastor Nurul Salam honódin Arkanot nozaibó, Cáin sar hoóde íba honódin Arkanot nozaibó. Tóile añáráttu de Arkanot zaa foribó, añára gorídde iín bicí búl ór, héen hoiyóre onora fottí ek báindore message yián dedde. Te étolla bóli ziín Mastor Nurul Salam sáb zibá asé, íbaye át diyóre Bangladec sorkaror áte kemor mazé manúic ín marabar bóli hoór. Tóile íbaye de asé, mariyóre aró ítararé bóle zibá niki sáinsar hoór íbaye hoiyé de, tuáñra marilé, manúic marilé, ítarar baza diba. Ar uggúa dhaáir baza diba. En hoiyé. Toi yíanottú buzá zadde ARSA-r baza dito hoiyé de eri. Toi ar uggúa dhaáir baza dito hoiyé, ítara de asé ARSA-r baza de. Ére kemor mazé zedún maramari gorér, zedún manúic marer, te ín beggúnor mazé añár báicara asé. Te yíanottú añár báiye aziya dóri aññí zeddúr fari héddur kissá hoçíbolla kucíc goríyum, añár bari zodi ki honó uggúa maincór gat mara foredde óile aññí namaribólla cesta goríyum. Héen hoiyóre wada hát goijjé. Toi íbaré íbaye goijjé dé. Toi íbaye de asé yíanor mazé Allah íbaré hedayet goijjé dé óibo, íbaye yíanor mazé beci ocánti zahér gorér. Toi ehón ziín ar ítara Mog Bormar cailleyóre ziín, Mog Bormar hátot hát goríyóre ziín, ar Ruáingaré de asé kemor mazé ziín ítara ocánti ferecani ókkol gorér. Tóile iín to endi asólote añárar honó faida noór, iín faida ódde Mog Bormar. Toi yían to uggúa gura fuaye buzíbo de ki, ítara Mog Bormattú kissú thiañ loi, iín de asé kemor mazé tocoddut iín gorédde. Manúicoré mojbur gorédde Borma zaibolla kessú sára. Toi yían buzá zar, baki hotágan onora fottí ek báindor hañsé foóñsai dilam. Onora aró ziín báiyain endilla maincóre, Ruáinga ocáhai maincóre zulum gorér, itaráre, itarálla onora hedayetor dua goró. Ar itarar fúañti hás gorí Bangladec sorkaror zibá niki NSI-r ofisar, sáinsar bóli hoór, ibá óilde Fulat, te Mastor Nurul Salam, zibá niki ítararé gaid goré de Ayub, tarfore ar uggúa zibá niki Mastor Nur Muhammod hoór, uggúa Shaker hoór, tarfore aró Abdullah, Abdullah aró bout hoiyé, Abdullah yó uggúa asé bóle. Te baki eddúr óile rakí, aró beci hotá hoiyé, hédin hoóidde óile onorattú fúnte muckil óibo, onora eddúr óile tani tani buzó na. Beca beci cúkuriya, macállah. Te yián mare to hotá to onora beggúne fúinno, hotá hoiyé de héçe bútore báiye. Ete kuccu cisai note goijjí zoruri hotá. Toi Cox's Bazar mare tara meeting goijjé de héçe Fozil Kobijja, toi Sáinsar, Ayub, Mastor Nur Muhammod, toi Mastor Nurul Salam zimmadar accíl hoór, guñça gaid gorédde. Toi Shaker hoódde uggúa fua, Ayub hoódde fua, ite mane ki haftan mare aiyé, Nurul Hok, Mufti Jamal. Toi tura zero point or agudi hátom gor, hátom gorí baze, yar forettí ar tuáñra mane ki kemot mare cúru gorí faribá. Ehón ziín niki kotala kutuli kemor bútore ódde iginor babote uggúa bái Allaye hédiyat diyé, duniyar muúntu aiyóre bái báiye nizor nam pec nógoré, nizor voice ore pec nógoré, ar uggúa báiyore kouza loiyóre hoó báiye, te koumottú buzí faran foribó. Agar saccai tuáñr muúntu tákonor fore tuñí saccai gánore zodi agar zúth loiyóre bodoli félai dile, tuñí loi ita loiyóre honókkan bec kom noóibo. Te ite zalim óile tuñíyo zalim. Te ítalla mor bái enol añárar koumor hóti ókkol, koumor hámi ókkol onora dikor. Oinno koume nizor right olla, nizor hók olla bóli defense goré, zattú lom fore tar loiyóre. Azi añárar koume só defense goríbo hállai, koumore koume mar. Te koumore koume mar dile defense hálla goran forer. Te ehón eçe bútore zedún propaganda ókkol félaiye kemor bútore fucá hori diyóre, in beggún ede Fozil Kobijja ite, ek lombor ede najayes or olat óiye de ite Fozil Kobijja, zedún kotala kotoli gorabar. Itar cehara dua mane ki, suron nani ite manúic beci dangerous manúic. Itare hétte loite gai dikir de itar hotá loiyóre, itar mane ki jisim loiyóre sán no duwa. Dilottú uggúa hotá aiyé de íba loiyóre zuban loiyóre match no. No buzó? Te ei zedún kotol goijjé kemor bútore Fozil Kobijja zoriya goijjé. Fozil Kobijja ARSA-r commander accíl de, héttu yó beci kotol goijjé, ARSA ye onna fa, ARSA-r nam héttu loite borbad gorí félaiye. Yián ekkán. Ar ekkán óiye de, e kemor bútore aiyóre Fozil Kobijja zedún tar opposite jankari ókkol diye ARSA-r bútore, ite mission kamiyabi gorí no fare, yián olla bóli manúic inore dóri dóri marer ehón. Dine duizon, tinzon fuañtot zorai der, górot zorai der, guli mari mari félar, onora dikor. Te in beggún itar opposite manúic ókkolore marer. Te ziín niki éçe bútore kuccu manúic ói itar opposite, itare kuccu mane ki itar hákikot zane de yián olla maijjé, thík asé. Are bekosur maincór zan beci giyé goi. Bicí maáindoré rari banai félaiye, yetim banai félaiye, siñor banai félaiye. Éçe bútore dhaitar óiye dé mastor Nurus Salam hoódde manúic ibá, burá manúic diya. Te burá manúic ibá bicí ehón zeddúgun mane ki manúic ókkol marabar ehón, hotónor mare ibátte ethen on foribó, hotónor mare ki on foribó, ódde time to time ibá aina faillé ibár mane ki manúic ókkol asé, tará ódde beggúne mili zuliyóre góror ham ókkolóre. Te ar zibá niki héçe yar ABPN or zimmadar asé, Cán Sar, ibár nam ki hoiyé dé? Cán Sar hoiyé dé riya. Toi ibáyó mane fura support diyé, kiyólla Fozil Kobir ziyán fusár goijjé, tuáñrattú añáráre support gorán foribó, toi añára ham ín gorí farim. Lekin iyót mare manúic maribó, bazaibó haré. Toi lac to hámaka faibó, toi mujrim no tuaibó. Toi ARSA r hoiyére, ARSA r fitor uore fit gorér. Zedún manúic marer, ódde mili zuliyóre marer, sorkaror manúic, geramor manúic, beggúne mili marer, bazar haré, ARSA re. Kiyólla, ibá ítarallá sóiyi muka, Rohingyar kes zehón bicí korib aigiyói, Rohingya ín zailegói, ar ítara fucá ín ar hamai no faribó, muka ín ar no faibó. Yíanolla buli ítara ehón bicí kettalit forigiyói, bicí sorof aigiyói ítarattú. Lekin aziya tará din rait diriya. Eén uggúa thaim aibó mozlumor, din yó mozlumor óibo, rait yó mozlumor óibo. Te ítallai Arkánor zobin yían agar mone hoilé cádin no óggoi, yáto mone hoilé azad no óggoi. Lekin Arkan Rohingya Salvation Army ibá Arkánor zobinolla uiththé dé yían ekkán kafi añárállai. Añára zodi agar Rohingya zodi óiye, Rohingyar muhábbot, nizor wotonor muhábbot, ar Arkan Rohingya Salvation Armyr muhábbot zodi táke, bas ibá kafi, ze kafere yar agote añáráre uñjje, maijje, zulum goijje. Ehón tará 10 guna mare sere fañs guna gorí farer dé, fañs guna gorí no farer. Éçe yó ódde munafik ókkol asé, ehón tará din edde rait diri. Ódde eén uggúa thaim aibó, ze thaim ibá mare tará rait yó hótom ói zaibo, din yó hótom ói zaibo, mozlumor rait yó, din yó. Toi yían óilde confirm, ehón zedún manúic ókkol marer, ín ibáye hoódde aidde háliya kiyamotor din Allah pake añáre dóribo, añí yíanor mare Allah pakore ki juab diyum? Ibáre Allah pake hédayat diyé, ibáye buzí faijjé. Aziya hodún zan ókkol marer dé yían, e najaisor olat ókkole zin niki córab há, córab há de ítar mesal to mane ki cóitanor gandigi buri hoiyé noni, cóitanor pecak pehana hoiyé noni. Toi cóitan to ful Allar ducmon. Toi córab kur ókkol yaba ódde córab noni, háram hoiya yó ódde córab noni. Toi e ham ín gorédde ítara cóitanor gandigi hoiya ókkol, Allah pakor opposite ókkol ítara. Zedún manúic ókkol marer, ítarar mot yó ódde índala óibo, lekin ekkán cis añára beggúnottí Gaza Filistinor nani estekamot tákan foribó. Aziya ikká gaiyún, háliya ikká gaiyún, en no. Ekkánor uore tákan foribó platform. Hálot dikor onora, Allah pake modot ubáre goríbo, zibá hókkor uore ahér saás foijjonto kayem dayem táibo, ibár uore Allah pake modot goríbo dé mor báinol. Ítallai mor báinol, ehón zedún manúic ókkol marer, sámme maribó, ín beggún ítara marer, bazar haré, ARSA re. Toi ibár hotá mare to onora beggúne buzí faijjó, kuccú hotá añár torfottí añí hoiyí, añár opinion or torfottí. Toi kemor bútore ehón ítara yar agotí kotala kotili gorí no fare, zero point ore zetón foijjonto no mare. Zero point ore cóhid gorí, zedún mosjid madrasa ókkol cóhid goijjé, zedún masum ókkol cóhid goijjé, yar fore te ere kemor bútore cóhid gorer bekosur manúic ókkolore. Toi manúic ínore embassy card dórat diyére háli badam loire wapes foóñsa dibellai ítarar ide agreement mare, sacokot mare cisiyan. Komi ínor háli háte zodi aigiyé dé óile case automatic unti lama félaibo. Toi yían komottú buzán foribó, komor ham bicí close ói aiyér, komor ham boni ói aiyér, ehón dikor, ehón ze Rohingya komolla buriyóre zará ham gorér, tará ehón mater hoikkátti. Yían yó báfan foribó añárattí. Te lekin añára magiyún Allattí, loiyún zobinottí. Hé? Tawakkol har uore goríyún? Allar uore. No buzó? Añára tawakkol goríyún dé Allar uore. Te magi loiyún dé hontí? Yekin hontí? Moklukottí. Mokluk mani wosila, zariya. Duniyabi cizottí. Allar uore fura cótot mare cót borosa, yekin táham foribó, tawakkal táham foribó, ummid táham foribó. Toi cis ín beggún di faribó dé Allah pake añárare. Añárar koya huwa cis beggún añárare Allah pake di faribó, lekin añárattí ehón komor hálot dikor, kissútti dec lager, kissútti no lager. Ehón dui rohomor ói dekké, toi dunú zonottí lagan foribó, toi Allah pake modot goríbo. Filistinor dé Gaza fúañti fúfong goríyore, tará ham yíanore sol gorér, ítalla tarare Allah pake modot gorér, duniyabi rate modot gorér, abar Allaye nize kudurotottí modot gorér. Añárar bútore duwá jomat, uggúaye lola gorér, uggúaye lola no gorér. Ítalla dunúwattí ek dhilla zagan foribó, yar fore Allah pakor modot aibó. Kiyólla yián Allah pakor wada, mozlumor sáte Allah pake modot goríbo diya. Allah taala buzibálla toufik douk, mor báinol. Kemor bútore ek lombor crime goróiya APBn or fulic, yar fore dui lombor mare ehón rape yó cúru óiye, tin lombor mare ehón ze niki zena kur ókkol asé, ARSAr bútore goliyóre kotala kotili ókkol goijjé, Fozil Kobir ze asé, aró beci gorí onora nam ókkol fúinno, ín beggún. Allah taala goddar ókkol, zalim ókkolore joldittú joldi nosto nabud gorok. Mozlum ókkolore Allah pake Filistinor wasita loiyóre, Rosul sallallahu alaihi wasallamor wasila loiyóre, e mozlum ókkolore joldittú joldi nizor bisar edde, nizor hók, nizor right ore nosib ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Onorar bai Shobbir Ahmad, ar zeddúr faro eddúr share goriba, video ibá fottí zonor hañsé foóñse fán, beci dorkari video. Aijjó foijjonto de bewakuf Rohingya ókkol táki giyói, aijjó foijjonto de sóiyi log no fadde. Kiyólla mojburan bái, intu awaz bodoli hotá hom farer, mojburan ai no farer. Noóile beci beci asé, onorar muúntu pec gorí no farer de mojburan de hísabe bái ókkol. Allah taala buzibálla toufik douk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.